Qalang nquy smangus qani ga masi Taywan ta Taywan qani ga sa mhga qani blay mlahang sku smqun tiyo ru qyan. Hga tu qalang qani ga mpu ga msa spat ku ngasan ga, nanu hga qani ga ni smqun tiyo, smqun maniq, ni skrangi skuy gaga knxan ni sraran ga. Nanu hga qani ga ni maan qutux knabu, knabu ga hawin sku 瑞士 ga. Nanu i cinmwanan qani ga saying blay ma, yan nquy lahuy nquy qalang ma yan knabu ga. Qutux ya ga nanak yan nqu 司馬庫斯 qani. Na puqil ryax qani ga kahun sku 瑞士 nquy mrhu Kingiwan ma sku Taywan. Ni mwah miq sku knabu, miq sku smangus. Tayta. Magan knabu, smangus nqu Taywan ni mqas ru mqwas. Knabu qani ga kahun skuy 瑞士 nquy PKF nqu knabu. Knabu qani heya kmayan squliq mrraw ru thoyam qyanux msi imi. Saying saying pmagan kawas qani ga payat hi o magan ru saying qu lahuy magan yan qani knabu. Lahuy hiya ga nanu qutux ga smangus nqu qalang qani masay ni mwah Kingiwan magan knabu. 哦，今天好感動，團結起來。原來在國際也是很受歡迎，外來的勢力來破壞整個部落的環境啊，然後你的生活文化，然後在信仰方面這邊不要被受分化。 我在推薦他們的時候，其實就是從這個部落在這個20年裡面，怎麼樣突破所有的困境，最不利的條件，能夠達到今天他們的成功。人類的團結合作跟共同生存是可能的。 Babaw nasa lga nanu i Taywan nqu smangus kay llpyung nyuxi mbkan, yo nquy mhan nanu gmaras ga qtu qalang. Pila kawas qani ga ’nlingan nya ga kruma nay lhngan citewk sku sasan msay mlahuy ma. Aring ’nlingan ga spat qu ngasan mluw misu qani lga mpu ga msa spat ngasan nyuxi mluw la. Nanu i mhas qani msqun tuliq sku qalang, nanu yo nya qani ga maki pinqolan ke sin'an inungan, tewk misu qani la nyu baqun kwara qalang nqu Taywan inu la. 像司馬庫斯，我真的沒，你們可以擬進你們的自己公司，就會把你們的產業會做什麼，會做好。哦，我們這麼大的部落很難，多不同，就要推，有時候很多的困難。 如果不團結，真的不曉得哪年哪月會慢慢的會淘汰在這個社會。按照我們祖先的那種文化，能夠兼顧到部落的一些生存空間，或你離開了它，如果你不去認識了它，那你這個人生等於也就是空白。 Yaban Thoki ini ga sehu mwah myup sku qalang qani ga sikayan. Pila qani ga iyat thoyay musa mubuy gaga knxan nqu Taywan. Nanak rhiyan qani qu thoyay ma. Kmayan, babaw nya maki qu qalang maki inungan mamu, mwah simu ga, nanu ana mstngsa kwara qu pincogan men, kana ini qluy qu rhiyan nqu ta Taywan. Tasaw kmayan.